Ige. Ige na. Muntay lang mabuhat ron. Gusto mo yun na? Ay, kasi yun na. Hindi. Magkuhan sa tago sa buhaton. Kaya wala may lingaw. Magkuhan dahil meron. Mag-challenge. Mag-challenge may sasagusa. Kuhan. Nga sa challenge, I make the sounds. Ay, di. Baliktad. I make the I'll make the face. O, I'll make the sounds. Basta mo na to. Si Jay mabuhat sa naong ako'y mutingog ug sa iyang reaction. Sakto ba? Sakto lagi, mga ano? Na basta mo na to, wala kasabot. I'll make the sounds. I'll make the face and you make the sounds. Mo day na siya. Sige, go na. Sige, ikaw na. Ginago. Ito kaya, uy. Dali! Boot, yun! Okay, go. Doon sa camera. Ay. 1, 2, 3, go. Mo na to? Oo. Ay, nagta. Okay. Sige. Kung pa to, si Toga to, trial. Ikaw naman. Trial man to ni mo. Ikaw, balik. Okay, play. Hindi mo na yung final. Go. Okay, play. 1, 2, 3, go. Oh! Ikaw naman. Okay. Tapos. Yeah, play. 1, 2, 3, go. Buah! Untang tarong, di mo kipot. Sakto mo siya. Sige, draw. Ikaw na, saman. Dili na. Ikaw na. Sige, play. 1, 2, 3, go. Bilara ba itong mga nawe? Sige. 1, 2, o pa, magkuhan sa kusunaw. Ano mo kinahulaan? Yeah. Okay. 1, 2, 3, go. Ha? Last two. Yeah, 1, 2, 3, go. Okay. 1, dool diri kamera. 1, 2, 3, go. Okay, last two na naman mi guys. Okay. 1, 2, 3, go. Okay. Okay. 1, 2, 3, go. Ikaw last, dali. Last. Okay.